Нергун тон борута болан халчыкка таксар ымыйын хассер датынан. Үмит күн үчүгөйи үтүнүрү түстэтин. Краттан да сырды үйөрө сылжыгын. Жоллок болоогун ден туран бүгүнгү кел олор сеherге хек берибитин сагалыбыт. Беги хасу ботак сын хассер дон часка ага сефирге таксабыт. Бирстер нөмерге төрдөнүккө тутагыс тогун сетте бу нөмерге ерген кеден беги алжыттар бытыгар. Ыйытылар гытын бериң. Эгердегатин тердин он бу экранга көстөр электрон не почтага сурген беги бири-битигер кыттар гытын биллери кытын сөп. Бүгүнгү бири-бит бастыкы ылжытын кытта билгендер яктын багарыбын бир дой дулагым ырагынан аймагым ытык маны күндү ылжыппыт бүгүн ылжыттыр Татьяна Матвеевна старостина идетинен учуутал агугун састак ытык кыржагас Татьяна Матвеевна жылкы менен айылкага жырын хүлдөгөн сөбүлүр уанна тухалах эмтех оттору үнэни комуяр жону эмтир жогурдах кени аспыт үе хетте уну сыллар бүтүлөргер айкалга аймактарга тие хаджан билбет күлүгер кааман хөтөлөн ылбыт итеке миңе сага хилигер сираннанага атымнай делби тептерилер болбуттарын эти кенники рекемиңе биллибите ол күелге радиация хүрдө хүрдүк болан кини дорубиятыгар хүрдө оксубут отчулорго делби тептерилер чып кистелен этилер ирде билге эппеттир гана уну чүгеддик харай батактары эмие келин биллибитин тугунан ихитиннерилер бааллар кини элбек сыл эрей бөгүнү көрөн келин эти эмте хотторунан бээтин бээте эмтенен келин үстө бу химиянын эмтенер жоңго бээтин эмте хотторунан көмөлөөр үтүө холобура элбекабет же билиген билсиэгин үрдэгин булгумталакты кудурар кутугар ыңырабын күндү көрөчүлөр бит же Татьяна Матвеевна бастан тан туран үтү хасырды болдун онна бүгүн нюргухун күнүнөн эген истигине келдилибин ытык мааны ылжыттары эми бүгүнгү нюргухун күнүнөн эгерди болдун же кимтин кинне кын хантан кааннаакы баа алысты биги күрөчүлөр битигер же бээң тускудан сырда деле мен оттон амматтан сылжыбын амма матада болун чурапчан матада болун амма барыта мени болергертиер тоадетакына ием Александрова Анастасия Семеновна ден коптого укачы укачы уркута баатуу болага ден антан агам боллагана мындагайы таяныябыткен чурап чөрюуна эттен кепсете каттон ием агата тымырдан сабенген аттага бит того жетакына эридака үчүгө туттуулак киши болу кыра ого бурата кетен олордогуна атага теттебит уну бирде саккагы тахар бата ол ихин улого комоен билесемсе сиери кетехен барын тымырдан түөңүн сүддак да кишигин жебит тугуда халлар батыңге темсе хебекке хомоюн онтон ол кишини кии эдер кии буллан тымырдан жокосаттам испиттен оттон кенеке сүй туттуулак киши болбуп былактоо жетакына каннере түгөр оңорбутун хаатар ол туппут күрөлери мин уну маны жондор кайкаатчылар онтон ул хемен агата буллагына качы хергеген аттак кихээбит кини буллаан оттон сылгы ынак сүөхү байдах эбит уанна кенники тубах сүөхүтүн этин арыытын же в общем эргинер согуруу тайгага илжеребит сүөхүлерим болу үүрен илжеребит каннере дылы уанна сүөхүлерим ырбатынер ден эддеттен от мас билимнетер билимнир эбит оготу үүрен илген бараннар ол билискага тигеннер атыылар оннар аны мүчүргенне хырылар болулар болу деп бияка ишилбек болу булур гүлү мени уну муну да кепсебеттер оннук онтон кеники нехилигер келен кулу булабыт онто хебески булас болбутугер буллагына кинини кулак оңорботоктор
Дөнгөр хэргэтигэр үшүгэ етедин кими да баттаватага тагаставатага теди. Ол гынамба кенекихин суун кахайыстыба ден оңар буттар, онын дөну хыджибат оңар буттар. Кини детигэр хыджибат оңар буттар. Энегенан хобус соғатоғын ол өзегор оларан эре өлбөт. Оны хата бұддықтарда таастаға бит, оны түйін күйіні суыра көсті жөнлер келен бұддықтардалар бит. Оны тәрейді қау кені бағар туылан ахүйлі бұл, оны білдім еті ол бұддық бәсілері бұл өте қорген өлірін, қорген өлі дебетті. Түркі қоғытан оларын өлбөт. Антын, ағам төрділері бұл бұл күт жөнлер біттер. Оны ұйбан бұл күттен кейі Ити мындагаям матыгылда. Кихи оқсаата Ярославскай атына музейге кейдіп болуқта. Обрускай көдден өбідеті. Оны мен ол музейге хағым тұқыр хеджақпын бағарабын да үйші нанын бұлын хеджан көрел ішпін. Бұқайда батчаңға дейірі көрел. Батчаңғы көрел ішпін. Дөсі де дәрбін дәнер бұғыл ақпа. Ол көтчі Әбеске болады бұл әбеске тұқ хағаланар, ғырданысқа сәрей хағаланар. Бандиттерінен дем бар болалар, қығылдар дем бар болалар. Онына болан әтует бұр аттыйды оныр, мұста мұннақта бұттар. Онына болан әмен ағабын, ол кене ағаты күтті бігітер әбеді оныр бары. Ән ұрақтағы апысы өрі кеге үрімлерге қол бос дебеттер. Тоғы алғасқа күхілдір көттір қалылақ бұтына аймақтарға мұйғақтақын ген сорылық бол бұд. Отты кені болығына әдер жүрден, мұны да көскеге үйірінесілден, тоғыры ол бастакен перелесеске сәдеге бейті тұлланан бара хүдді бұд. Бастан үйі болан барық бол бұдтар, онтан бір кейлері қамығыға бар батақ бола, ікіс кейлері болы өріс бағығар баран-баран келді бұд, тұхая бұд, тұнан күні хоғытан хүлді бұд. Сөп, Татьяна Матвеевна, мұны кесті ұлғақы шүйе бағай, олды хүддеген ұлғақ столы құрды көпсегенде ұлғақы. Онтан бұл жебі достақ тема бұтығар төнеққа, айқалға жа тиен, жа туақ қанды көлге, еті ән қаманғың құлыбыры дұру бияған хүтер бетін тұхынан, аха. Ол тұхынан бұл кірі әчудер бітігер көпсегенде. Оттан бұл Ол кені шақтан, баттатан дұрығыта, ғыран кенеке бігі дойды бұтын бұл бұппот. Оны кені прорабыны нүрләбдім, оны шута бұлламды. Оны ең бұлланы бұл береске ұлырар күспін бараңын көрден меген айқалға спесиәліні айын үгді ғырытты. Мен әжас құрулатша еннан, қатошчылырғы поштовы самолуатыңын ген әлбәқ бі әжас құрулатша еннің бұд. Күрегі оны түрі таппаттыр, навстрешу бұран елдер бұ өмігі өткелбет, оның маның деветтер. Таварынай бұлын тұқ болын ол, одын елдер, үтін елдер. Оды құрулатша еннамы мен ол айқалға тейбетем. Онына ол балтыбынан, дегенен бұла сеніп, хамай олақан ол күға, ол күнмен бияқа етілі біте. Оның балтыбыт кен атты біт. Ол кейін даудың үрек талағаны үддінің ұқсы бұд. Мостата бала қалбарыңны тұрар. Мен көддіқпіне арай кейім үтшіттен ұғы түйенсеп күддік. Мен бұла ұғы бүтінің үйекпін бағар баппын. Әулейін түйпілі бі тоғы тәптім даны да кәлін тұры атым. Атақыңын еқті? Оны кәлер бәріме, оны кәлін кәлінге мағағыңы ғырытты бұд. Онтан дойды бар кәлін барамын, отты үйде бұд, ұңғыр отты бұд. Ол онына өріске кейден суына бұд. Оны арай бейді хуынан барамын, арай атағым ең барда. Сирейім, дүгдайым бұды, әтім бөскен бұды қайттағыр оғындық болсастаяңы болды. Дәребіне тақиық бұрдылы күн арқаттан көрермен бұй хирейім істі. Онтан аратақ болланы жібі күнтен аллергиялабы күнденлер үттен болығалар әмтілі болды. Онтан дебір кейлер бір болығына аны бүйір өттім ер. Оғындық үдден әрейдені әді бұтым, керейім де түспіті, баттағым да түхер Ота күхалғаттан болады балыға деменем тенебін, бейім дағыны бұлыр әбем ауту маға қомуер әмеяқым бар әті. Ол сағына радиация ден кімді білбе? Хо, білбе. Тұғынан барыңдан, бейін тұғы бұл бұқынан әптен, құлы бұр сир құғағынан дұ, чағылы болын тұғы.
Otomah, ben bilir gine. Ondan tuvak tangalay din çözmüştüm. Ben türlü sana da tangalay dağpıt. Onu kim dedi? İyide gayya soğuğa. Çoğu doktorim barı toları bıta. Bıhatın et dağka. Onunla hüddağ albağ nörgü temkitleri gireyim. Yem temmikim. Benim de kergenim yem çitete. Onun John kömötünün bu hakalı eminen kişi bulan sülgevi. Onun eheyi hakalıları tağa yaktın nade bir hakalar bollak pıt, ayılka cona bollak pıt. Otta kas ki bir dike bula ayılka horkota bollaka di. Onun kas bir dike tuğara jarıktağ tuğara hem bir şükeydeğ, onu hem bulan kepseten kişi iki ayılka tırtınır. Onun bir bu ayılkağı hıcı bapıtıttan ayılka bütün tehi beş bütün mörtötemi barı dağını yedjabıt. Onun ton iki kelbi gönü tuvak yürülağıttan kürün çoğdu mahı bir etçi bin dağını. Onunla aras gün gelir ağamın, onun gönüttan, bılıklı kefsenler etten. Hin, kihi hanasın uğurdağına onu manı bilir boğlar evit. Şöp, Tatyana Matveyevna, bu soruk var diye, maktal huruk. Bu kim ıpıtay, kim kaydak emtelerini görbeti? Etini içinde hurullu hedder ata. Otta min bollağına... Tuvaktan emtelerini? Ödebepün. Ödebepün. Dolayı temim Irkutskı'ya bir de öğrenmet kıyım. Bu mine giyim öder onu. Bağlı temtel iki emkitten kinler manlık ele edine kahve de bulan emtel mitteri, aymakların emtel mitteri. Onunla sorak kodu. Ona min bilbepün ata manna var bulukta. Bu maktanan ıttahtıra diye. Çatır gıtıgar jongutları. O sen bilgin olu. Üksün iki kendiki bu jatta otunan iki tugem kibin. Онкологиялах жону. Бен булана балыга өр эмтемитем ми онкологиянын кийен онна балыгалар же быйыл келеде хеч келе дендер уатандар кенеки балыгатта тухана хоппун ген илинар окко маска бар бут. Хеп, Антон эти ким Дмитрий Дмитриевич старостин ден келгенин эми билис сахалы интери силинен эмти хич бу тебит. Онда мен кара ул бу эмем тебит ден турамна яка мактанан туран билинген беге күндүк элечилер рекламага токтубут. Күндүкөрөчүлөр, кел олор сеherге хийек берини, көрөлөр огут, беги хагасы фиргүлелибит, баалысты төдөнөккө тутагыс тогон сеттен эмелгерген келен, беги ылжыттар бытыгар, ыйытыгылар гытын эгалдагатын тердиякатын сөп. Зоя Прокопьевна Горохова беги студия бытыгар ылжыттыр, республика тагы үхүс нөмерде балыга гериатрической кинин хебедисе Россия уна Захарин Төлях Браха Прокопий Петров атынан сударственный премия лауреаты. Үтөкүн болду. Зоя Прокопиевна же бу холобура гериатрия дийин. Үлегет кайыскатын кытты беге берсек бетен багарабыт. Онда бу гериатрия, уна геронтология ген тугу үйрөтөр наука бити. Багалысты көрөчүдөр битигер. Кепсиякка. Геронтология ден устук наука. Кене кие кырджитын сагырын үйрөтөр. Биологическая, медицинская, социальная, экономическая вопросы тарьер. Оттон гериатрия кине салата. Кине только медицина түнен направление на директор. Холобра беге гериатрдар кырджа барбыт састаачон доробияларын көрөбүт. Ырыларын эмтибит, диагноз турабыт. Профилактика кырджи, эрде кырджи туганнан кепсибит. Она кие доробай дикер жактак деген принципке үлелибит. Эти беге же гериатрическа кийин барын истебет. Ону тенне кассастырыттан келет эбиттер. Гериатрическа кийин агылы бытай кетен чыл болла. Агламыта. Бастакы беге президент Михаил Ефимович Николаев 9 майга улу кыйы күнү 6-15 жылгар анан 2-нчи жылга ите гериатрический центр арылыбыта. Ол эмнене кырдыгастарга хастачоңо ананан атын көрүү исти медицинский өттүнөн стационар ден соогаты. Үс койкалах, үс отделениялах
Геретический центр кинулили турар. Фюрбагас брасулили бехен алтат медсестра орто медсестра лалилер. Вона билинге требования тох бар бареттюнен качылан турар. Материальная база, та кадр дара, кадр гериатрия именно направление от нулялир кадр дарталылан, бо уже он того сылбытын туалан, хюрбес сылбыты арюктенен нулялир турабыт. Она тон гериатриян хау эме устук, то дейті медицинанын жарыктанар, кихе доробиятын, ырытын, тем более састах кихе доробиятын, кэтэн көрю. Устуга ден сахар бекиге организма естественно сахар түмүгүнөн уларыяр. Аны эмтеген кинне диагностаган эме бета туспа требованиялар деп. Анта холобра сетихилер баалар. Сетихи конечно. Хүрбел токары сетихи элбект деп. Бастықтан тұрам білеген буквально 15 майға бігіп глава бұд Николаев Айсен Сергеевич мұнақ үппіта. Оны ұтағылан тұралар медицина, социальный үлхеттер үлелерін ұтағылан ден. Хақа ерігер Дальний Восток, Сибир регионнаттан бастан бігіпіт, хеттоники сағы ағаран әрәбіт. Иті уже әме бігі үләбіт түміге дейін бігі кен тұрдабыт. Жөйді. Онында құлы бұра, әйті көпсәйті кетсі, құлы кейін сайдарын тұғығар, тұғы үсі ұлақан үле бара тұрары? Бақын үле бара тұрар, тұғы дедақы толқасын геретіске кейінірі үлелебәт білігін тұғы бар республика дүнен күрджағыстары сағыр бұджонуру. Кытта гериатр дүрілелілдір. Білеген бияқ үлелір главный гериатр, Минздрав гериатра Ольги Викторовна Татаринова ден, медицина доктора. Именно эти направлениянан кене ученый степенері үлбіта. Тоқ бар ұлыстарға қорат поликлиникаларға білеген гериатрдар ананан үлелен әрелдір. Корот поликлиника тыгар геретический кабинеттерден алыналар. Оны алтуан састын үддік састағы жонлару именно ұлан бейлері поликлиника егер наблюдайтылар, әмтілер, профилактика, диспансеризация үлелері ұйталар. Оны ұлыстарға әме койкалар алыналар. Ол күрдіңнам ұлығығар, қаңалас ұлығығар алдан нөріңгері күрдің. Оны атын ұлыстар әмея білінген кәңәні хәлдер. Кендің кеме кейіні ұлдар бұлдық? Бір принцип күрджағыз кейіні, сағыр бекейіні, медицина өттіні әмтерге тұқтен ұчылы әтақты. Максимально должна быть приближена к месту жительства ден әмтерге. Ол рақ дойдуға баран құлы бұра аңардыс әмтенәбін диагнозылабын ден. Тиян кәлбәк күрдік, месті әтігер үті үлі сайдықтақ геретіріске. Оны үш үктел бастықы геретірі службатығыр бастықынан поликлиника жарықтанықтақ. Участковая служба, гериатр кабинеттар. Екенен үті ұлыстарға, қорат балығаларға, койкаларға ұлықтақтар. Үш үктелі болан үті геретіріске кейін. Онда әйті гериатрия дейін күчік ұстық болдаға дейін, анал үйрақтайықтар әйті центрға кейінге үләлейлер, әлбәқтар дейін? Да, постоянно бігі үйрен әбіт, 5 сыл болы-болы сертификационный сикл үрдетін әбіт, естірелер бітәме постоянно үйрен әлілер, оны тағынан постоянно бігі семинарға, конференцияларға күттабыт. Бүгін Москваға бәғәттен хағаламыта международный конгресстен по гериатрии и геронтологии. Оның хақайреттен баран күттағы жалар. Үс бігі үліғіп бітәме гериатрия кейін үліғіп бітәме күттағы жалар. Ұлыған Солталақ, Россия, Ұлыған үкті қардыда әлбәті деқ көйіп.
Но бегаю брастер вот эти батсати на это не ребят ребят греческие кимит на уроки ребятте, а то на регионах да сойдет нан, он беге обсена хал бахка наука до тюна директа на вот он профессиональный белемный винивит. Үддүгә битте. Аңардас гиретирия скайкин бескихе, хағланы аттанлы бескихе науқа кандидаттары болдылар. Именно бұл сағыры тұхынан, сағыр біккихе қайда үріні, үріті ағырын, қатны үрінін ажарын тұхынан. Әп, онна білден тұрар қамсаны жарық бар бұға болады? Аңардас гиретиске кейін білеген свободный времелер ядеку хэв. Эмтэнэ хасэдэт нэмтэнэллэр, обследование бараллар, процедура бэгон бараллар, массаж, ЛПК. Оттон свободный времелер гэр именно билеген орто бэгэ хестрэлэр бит, онна санитаркалар бэджарэктан аллар. Кинлэрэ бэле харатар дебэ курдук, бурстойдык аттаха. Стол онюларынан дарктан аллар, қақығат библиотека бар бэгэха. Үлігеттер көстерінің библиотека бастық ғылтанығыла арайбы бұткәлін бейбәбіт күджастар біт бейлірі кенігі ағалалар ұлыстардан, бейлірі ұлыстарын тұғынан кенігелері, онын Астория ұға кейбіт ұлаған Джон Нұртұстардан кенігелер ағалалар. Өтші хен интересірінен әме ол бұғығар әме жарықтан алар, оны білігені көнірі ғырғыры күрді бұл баққа де. Терапевтическай среда ден бар. Олата сағар бүкі жаз кеге ұлықтың әйгеті оның әме ол күрдіғы білігені направленінен жарықтан алды. Өтті бұл тұз бәйенден ән тұғы бұл қайысқан тал бүкіні гиретірі Это мне интересный вопрос. Тогон тосылаха Россияга Самара Куракка бастык съезд болбута. Гериатрдар, геронтологтар Россия брастар аде. Онна мен кеттен ылбытым. Наха интересный съезд это улахан әлбәхке буступай давыта международный атономуктар әме баллар әте. Кыржағас кейеғы сағыр бүкейеғы наға бінеманияларын ұраллар әбіттен мен толкүйге кер біттем, оны медицина өттіттен әме специальны направление керетіреден хайдыйтын онтын ұл бұта, тұғын тұғысырлақ. Ол онтын кәлін біләппік көрлі кінатта құрды кәлін, росты дебі бұрығы тұрорсан, правительство даже аппаратнай мұнияр керен, күрдяғыстарға бейеғы онық стационар ден суақ, олген гиретиске кин ден аттан стационарда арияққа ден. Оны бүйтім күдіме хелпемеш поддержкалан білінгенгі дүлелі тұрар. Онты білген че бұ сылайды, үліға сыл болын, еде анал өліқті гириатрдар таққалдырды? Тақсан. Гириатрдар, еде бүйтім күдіғы Ольга Викторовна Татаринова, еде бапросқанна ұлақынды көсті көлелер. Тоғыз етақы кеджік бәлемнәқке үлелер гириатр кеге. Тоғыз етақы әлбәқ бәйті тұспа тұқтарда, вопростарда күрдіңіз кейін әмтәйін. Беға кейдіқтің оқылы бұры ұрқы күрдік бары капельницы ұлықтырым бағараллар. Или таблетканен нәрімтей кеттен болар, білеген атын болуқ, абсолютно атын болып қуат. Күрдіңіз кейін бестен үрдік әлбәқ таблетканы еғ оқтақ. Онна, конечно, ол капельницаңын білген, әті атын әттік керер оқылы бұра. Оны мен білген өйдөті атыбыт күрдіңіздерге, ұрықтыр бұл капельницаңын ұлбатыбыт, әмтәмәтіпіт дек құрдық өйгі ханаға керерлер. Балыға құрдық ханыр болды? Балыға құрдық болан баран, әті мен дейді күрдіңіздерге әмтәхін, әмтәхін ұлық тұспа. Сәп, онтан құлыбыра бұл көрәтшілерге ән білген бұл иделәқ кейі бұғытынан тұғу бәйін санағын әтеқін сөбі? Күрджі процеға кейі олығын ұстатын тұқар барар. Оны күрджі үрі бол батақ дейін өнде қынады. Оны күрджіні кейі бәйті үз дұғаттан өйден бұмен үз әтапым.
олох бардиен толкуга кирен киттен бетиттен хататулуктах аха ки өйтте өйө саната эгете тулалыр туга билбу Татьяна Матвеевна менин немене выступайда тади ол курду кола бирок кинетинен халбак вопросторга токтото ки бетим көрүнүктах бу экология бебисир бит эмтерин деп курдук ди Айылканы кытта сибастах ден оннотон конечно сагыр быт жон ырылары элбек болар оны эме аңарда сырыгер октубакка үчүгө настроениянан позитивный курдук Зоя Прокопьевна мактал болдун билеген биге рекламага тартыбыт Күндүкөчүлөр бит, келилер сеherге хех бирини көрөлөрөгөт. Саха Республикатын социалны өңөнөн качыр келим кийинин бир салатын үлелебет пенсионердер унын белиттер күнүхүн келен дробиларын бөгөрдөтөр. Онна сыннанар эрчим диен чепдегирдер сала үлелебете быйыл сүрбө 2 сылын толар эбит. Бияха ылжыттыылар Мария Ильинична Дьяконова, Саха Республикатын социальный хачыйга келим кийинин директорун солбуячыта, Елена Егоровна Денисова, Саха Республикатын социальный хачыйга келим кийинин эрчим пенсионердер унун билеттер күнүхүн келен дробиларын бөгөрдөтөр салаатын хебедисее. Онун Федот Павлович Максимов эми эрчим чепдегирдер сала бөгөрдөтөр салаатын адаптивный физкультура инструктора. Үрдү категориялах лечебный физкультура бараха Саха Республикатын дорубия хараста болон туйгуна спорт бетеляне. Үтү асырды болдан барыгыттыгар. Же кепсетти битин Мария Ильинична егиттен сағалдыяққа. Же бой хегетерліктегат аспыт сылыттан республика статуғын ұлбыта белілерді. Же бұтығынан бағалысты. Үтү күнінен социальный хайчер келем кейін бәйтін үлеттен түгінші 993 сылыттан сағалабыта. Икі түгінші онағы сылбырын отайытта. Республикатағы социальный келим кин статуһуна мама төлөлөр бут. Тертеп саваячтан болар Саха Республикатын социалдык күнүс келин бүтөлө агылыдан Таилени Кваевна Пахомова. Келим кин сүрүн сыйла сорууга дене кемеге надер жоңго социалдык өнөн ору көрүү исти болар. Офсе тертептер 315 анау делек үлөттер тахар вакты күлөлө сужалар. Манна калан көрдөккө опсая 4-чыдан такса кияка ова бетер усулгатар тардакка мөлөнтө такса усулганы өңөнөн оролор. Келим кими 4 филиаллар Ханалас бүлү орто калама болгон райондарга. Аха. Республикага соготок телти болор. Опсая тоны Жокускай корукка ага сулахана деленияларбыт. Жокускай корот окуруктарын, чугастарны хилектерин кабан өлөлөйбүт. Hatta bugün hiç kimse kelimeler kırjagastar künyen sinyanlar rehabilitasyon var erçim adileniyetin ülhettere. Sev, yere Elena Gorovna bu çiftlikler dersala ülhetin tuhuna bir hiç bilinir. Ütökünün erçim kelim bu kelim kim adileniyet olur ki ne ağam sastar jonga jonga emten sinyatan kerege uguyan nomno hürbetten tasasıl sitihilahtı kulelyalar. Manna kalbi jon jonu kadar altıhan em dorobiyalara tupsan oluqqa tırdığılara köyürer. Biyeğe kaz zayıs dayı hürbe beskihi 12 konukka kalen sınyan allar. Braspıt Evdokiya Nikolaevna Diagileva anahından kinler kalbi jon emtener, ukolular, lechebnyi fizkultura, masaj aras körüngün, эмте готу иеллер маны таанан психолог Валентина Конешникова жон уюлгатын чөлүгөр төхөрүгө үлелер кини нематынан болар тренинг арас көрүнгө беседа онна келби жон культурна массовый мир культурный сыйналан интерьерлер беги опытта гүлэттер бит Татьяна Сергучева Степан Васильев, кинлер арт-терапия, музыка-терапия, жон ыллаттан, үнкүлеттен, жон тоғын ариялылар. Жон... Искрауын. Жон таланын ариялылар. Ванна
Арас экскурсиялары театрдарга, театр кереге убиялар. Онна биге лечебный физкультуралах пыт кини бол гытар биге инструктор быт Федот Павлович Максимов. Кинер бүгүн эми студияга жетти келен алырлар. Биге ырас бытын көрөр. Күннете ырас бытын көрөр биге санитарка быт Екатерина Григорьева болар. Күннете дробияларын кетен көрөр биге медсестра быт Наталья Филиппова. Онна миннеге саханан күндүлөр биге буфетчица быт Ирина Егорова. Болар бүгүн онна студияга бу келен алырлар. Федот Павлович бие тутах улеппит кинер бүгүнеме бэлерин доктурун анык камсыныларын көрдөр жоктар ке жагыстырган алла. Жабактал болун. Федот Павлович деген спорт бетерене лечебный физкультура бараа болорун быгытынан же бу беген үлен кайыскатын бехе билген билгендер эле же. Мен күн жагыстырга та саара бар бир жөндөргө төлөлөбүм быйыл ровно үйүн багылым толар эбит. Ол сенен бу бир чимитигер Сылбыа биена колор бара. Сайындар күннары. Антар бытым сылусута 500 какие келен ар пенсионерде. О. Ну оларга саны ула хам проблемалар ден болар колор мен бүгүрдү кетен көрүбүнен саннуларына КН ситакен хам самматтар. Оны биле хам саннулары агыян сагыраннар дехаду. Туақтары координациялары үнді кәйілдендер, оқтолылары, қайылдары үнді күс болар ебі. Ол ең болғаны, мен оны үші оттамын туақты. Бұл оңы тұра зарядқа бар ұрабын именно координацияға. Онында сүйектерге, ол сүйектерге болғаны кейіқа. Икі сұлорны сүйектер балар, ұстық сүйектер. Ол оңында қолығыр мен ұрабын үті бәкәтчек болар, оңында бір бәкәт болар. Үті білер бәң оңақтартан тұрар. Ну, тихи, конечно, организм нағы сложный. 610 бүтчіңнақ, 206 ұңуақтақ. Неті сложный системаны кейінлер қолы бұр. Бәлерін састырген сөпті бәхендерендер, сөпті қамсанандар ұнтыларын үшіге састаяныға дейін жақтақтыр. Қамсаны ағыябыт түбәлтетігер, оларан албыт түбәлтелергер. Именно кейінлер сивәстері. Сивәстері ден оласа бүтчіңі күтті, кейі төбәттің сивәе, мөлтүйріттен онтон, кейінлер координациялары, мөлттен оқтымту оңын еті пақуатқалары ғын олар ер. Ол онтылары мөлтөбәттің надаты бар, кейінлерге қамсаны нада. Самай бұрыстай қамсаны олар. Ол оны қолығыр жа білейін бір емеміз күлгіз, ол еңін туақ түргенлік оңы тұру оң, оның аяқта сәпті. Ну, бағыры әметті бүйірді көрін оларыз республика көрәкшілері бары күттіған оңырсы оғалары олар дейін. Күнді көрәкшілер жәрі бары ойын тұрды бұт, онында қамсадан келен бары қайын. Бағалысты, жәрі. Так, игіраны сұста бақ дейін болуға сәпті. Оларды сүйектер бітігер, сүйектер бітігер бастан бәгәтчек бітігер барды бұт. Бәгәтчек бітігер. Тарбақтар бұтын қамнатты бұд, үйері көті ұмайы бұд. Қаты бігеме қамсаны алар оқи. Түгінден үйері ағат, насырейіне ағат, барды аны қамсаныңы тәмей, оны көтті жүрелер. Ол ең құрық үйері көті жаңғы түчуге есанан тұраңғы тоңыр оқтақ бұд. Та тоңылық бұты бар барды бұд, төттүрі тәрер кете бұд. Та бұ манна Упражненияләр бұтығар, бұқан сана амытығар, бейі әтбетін сүйіметін қол боқтақ бұд. Оны өйтбетін сана бұтын қол боқтақ бұд. Иккенлерін қол боқтақ бұдына отшыға, бейі упражненияләр бұд эффективіне туғалақ болылы. Тағаны көнерді бұдына бұ барды бұд, құлғақ бұдын ағырына бұд. Бұғамай бұрысты упражнения. Ол ең бұл упражненияны күн айыңыр ұқтақты. Қайғаддаты бұл таңынды бұл үлевет бұл тағысты. Фу барды. Бұл барды. Қарасы бұл барды бұл таңды. Үрді бұл. Әметтіңі күтті жөрелей бұл ақытты. Түйес бүтігер, іспетігер үрді бұл. Тарбақ бұл төбетін ұлан үрді бұл. Үтіспетін арақ бақ бұл. Барды бұл.
Хорошо, буба, да, дю барды бы 1600 градуска. Оборачивали, мне тюктин тауэр бапут. Здоровье, тугар бары лелявит. И майдывут. А чё-чё-чё, чё-чё-чё, хатаны. Улыбут, захват. Бу, таардывут, бу, арахан, ном. Мане, умарун, куру. Телевизор, кёра, олорам, ут, умару, хатын, чёп. Или бит, улар, иттывут. Бу, барда. Севичуве, аны бутар дабыт. Тоғуған крадыска дылысар дэхтақпыт. Тоғы тоғуғаны дылы. Холобур, охтур түбеттегі түйер илігізінен тәйнер боллақытына. Эчейіл баднадатта тоғуған крадыскалы басқа бар иқта. Аны есет түйер ұқтатты бұт. Бұтатты бұт. Сөп, аны жабыманны бүтігіп. Бәгәтшек бүтігі бүтігі саңын ғыланы зәкөшетіні дема. Құбұрдық келі бір көксінен таянан баран істейін, атаянан бараныңыз, аңыны қытын сөп, тұру қытын сөп. Бұл әбеттер, олы құшедік барта қызына бұл ұрағыз. Бұл тұрдығы. Бұл. Аны ішке сұштық сұйықтар бұл бәгәтшек бүт болы. Атақ құт Бағаты бір бәкей бітін жүрікті бұд. Тілік бітін ерқамты бұд. Тобық бұтын көте ғабыд. Координацияға күтті тарихшылылы әбіт. Атақ бұд тас күргітінен бүкті әті бұд. Так, бұл маны ұрағаталла. Тобықтарын қолбан баран бұқама ағын. Бұл тобығы. Сәб аным санлары тұтты бұд. Үмірішчі тойыз. Тұтан баран бұқамты. Так, ешчақтарға ұлаққан сағыбы жөнлерге проблемалары тұғы. Манна үші кебедір әдем ба. Олан тұғыт болуағына бүліеті ұқ, енегінен білі тұғыттақтарына ол ұспат ұңақ. Ол ең жабу манты бұтым ұрдығыр чиебіт. Олада қанын әргейден күйірді. Чапылын тиері тұтты бұт, бұқам тұғыт. Ешек бүтіе барды бұд тұтығым. Бұл тұтысы қарап ғұрдық бар яқтақ бұд. Біреңі балериналар күтіп. Арыз. Иі дұва. Тағаны ұмса үйдже бұд. Бұл тұтты бұд. Бұл тұтты бұд. Бұл барды. Бұл барды. Федот Павлышылық координацияты үйдәкті. Атақ бұтым бірақты бұд. Жетекке сұстабан ұрды бұд. Санны бұтығар, біреме бар болы жүрсен ұруаңа да. Бұ атын лапақы бұтын арара бұт, қол бұ бұт. Бұ әме саса жөнігі проблема. Әдбәқті қолыр жөнлер, естенер жөнлер саннылара лапақыларын иккердіңіне бүтінді тұқтыр, өгірісіер, білі ұзақты ойдана. Олыран алан қамсаны ұқты өлтеті. Ол ең бұ наға жүй өпрәзіне бұ. Маңны көксігіт күйірер максимально. Отчаға лапақылар бұ тарақсылылар, қолбағылылар. Аны бұ барды бұ үйеғалылара. Корпус бұ білге тұра. Бұ маңны орапы тұрна. Федор Павлович, тұғала қамсаны ұлыр көрдер бүккер. Еқ олған мақтау болуын, чәдік дұруғыны бағаран тұран білген күнді көрәйтшілер. Дұруғай болуын күлі өрігі. Оннық, жамақтау болуын. Білген бігі реклама тұқты бұд. Күнді көрәйтшілер бет, декел олар сәргейір бері бет салқанан бара тұрар. Елена Серафимовна Сафраниева, трудотерапевт, Еленен үлі жарығын ұйтар, Сақыр Республикатын социальный сұлығыс батын тойғына. Үті асырды, онына Елена Горабына мекеп сәтігі күттіғыға. Онына жәбі еға көлінелер сетемінілі дейін көрі қақы елақтыр олар олар. Лидия Ивановна Назарова, Сақыр Республикатын гражданская сұлығыс батын тойғына, гражданская кілбен бәле кавалері. Онына сені Диана Назарова
Жукуска кура текис асколатын, политехническая асколатын, бехис клаган үренәчеде. Жекеп сетиях бит, бик сетиях бит. Білген Елена Серафимовна, тәрелттегі әже келек жағастарын күтін күтті, қайда құләлі қамысы хеджер күтін туғынан бағалысты. Жа, бігеға біте тұрды терапия деген жарық бар. Ол жарыққа кәлінлер бігеға бүкір жағастар бұл сүрдіғақ активнайды күттін үләлейділер. Оны бігеге жа основным тұғы де саста жаңы сөптіғақ темалары программынан құмайымыд, оңыр бұл бұттынан үләлейіл орыбыд. Ол күрдіғ бігеге саста жаңыр бұт тұғақты. Илінен үләлергер бәлерін қолыбыра толқыдарын, бәлерін сұғылдарын, хорықтарын тілдерелдер. Оны бұл қолыбыр әтер болыққа бір күрер үләға, үрдәғ әлбәқ орган үләлейді. Қолыбыра қарақ. Құлғақ дебі құрдық. Еті құрдық құлыбыр системалақ болғаны әрі құлыбыр кеге туғамы туғымы доңырын тағарар болады. Ол ең болғаны кенерге аналлақ арас туғықтар курстар, арас өретелер баралар, кенер атерибутикалар оңыролылыр, арас сувенирдер оңыролылыр, оғыруының дөлелер балдыр, ол оны білген құлыбыр олық сайдан баран ер, ол сайдығытын бұғытынан кенерге бейге арас дойду қолыбыра технологияларын күтті мебілселілер, саңа технологияны тағынан, ол онына қолыбыра канзаши дейін японская технология бар, атласты лентаннан үлелеген, онына кеннер кергелон ұстолылар, арағыны сөбенедер оңыролылар, оны тағынан берілен ғұтке дейін сабынан үле бар, ол болана английская технология, әме хембер кеннерге үрдәқ үшігөйдеге ме оңыстолылар, оны тағынан білеген бейге бұл тұ Қарвин дейін тұғы боламы теме, неманы боламы теме үрдіған оны үлелі әбіт. Ол құрдық бігікір жағыстар бұд Қарвинға үндерестіқтір әбіттен қолыбыра. Саңа технологиялығы бағылығырға кенерге бігігі сетігілік тұқтары ұңырыр бұд дейін бағарамыз. Елена Серафимовна жауыл үлебетін көлеметті? Аны тұран проект ақпыт мая үлпілубес бой бозыр Бұл модаттан қалбытту, или ұрыққу кәтелден ең қалан қалбыттан ғастар бұтын. Хаңаттан, хаңа әлеменнері әбен, хаңалығыттан оңысты бұт. Ол оңның оңысты бұты бар қолыбыра бейге дефилия дейін аттамыд. Қаззайы, сайы жонлар бұтын мода көрдерер құрдық келлерттен, ол кеннер үлелерін представляй дейбіт. Білейін бейге хияқа көрдерек бұт әті преображение дейін бәбіт, ол дефилия бұтын. Құлғамтылақ байдық, оларың өте көрі, ғалбыр қатуқтары, бәдің үлелерінің оңыр бұт үлелерін бағалысты. Ері, кәпсең үлі? Бұл болғанда бәлірі барқытны таңыстарттан тегілі біт бәлірін көстімдерін көрдірілдір. Кенер маңны бұл арас әлеменлері әбен бер біттірі көстір. Қолы бұра сияға бейіқтірін өп, аллара өптін халғығықтырын сөп. Оны бей бұл қолы бұра күйіләғінен әмек ергетті еқара. Бұл болғанда ретро мода көрірді құрдық. Бұл сүрдәң үрдәңі таңыстары боланлар бұл жонларың кендерін, негендерін представілі айдылдар. Бұл болмағына анығылы темаға, анығылы модаға бұл әпті бәйіндеріндер сүрдәңі сүрдеген мен бұл бәрі ұсының кәлбіп мұтына кеттарын көрдерілдір. Бұл болмағына бігеқа бары да білерді болды. Папылин дейін таңыстың тегелі бі платье. Оны тағының бұл шифонынан тегелі бі теме бұл платье көрдірді. Жағы саман сайымы тейін кәлді жарғыпды. Маңны платьелі тіктектерін сөпті. Жағы сүгейді. Оның састағы жомнар қағандағаны олықтан қалбаттыр дейін. Елена Серафимовна әтпетін күрдік бейге қас сұлттан сұлақсын арас проекттері келдіремі жон болғын тұтың тарында бұд. Общественный үлігі әмей кенгер болдағы? Оның общественный үлігі әтенге бұл үз көлің үлігі әтенге үлілі әлірі бұд кеннер тоқ партерілер конкурстаргар, сайыңы лағырға, лаңтыға лағырға, коллектив бары тақсамы тәңе үлелі ұры бұд. Ол күрдік бүгін бұйыл общественный организацияны күтірі тәңе ұлыған көліңі сетімеден конкурстар ебіп бұд. Оны студияға кәлін ұралылыр, бейкі ұйылақтыр бұд.
Назаровтар семьялары. Угу. Жәлел Идеевановна багалысты. Же бу күләккә һиге хайдак җекергәнен кытты кытты гына багалысты. Хайда белән нәмәк кеди? Эскәлена школа бу күрәк белән эпите күрәк дәһимдин. Аны биге булган так җекергән мин кытты кәсәтәм барамы? Кытты утты гыкты җә тактыкти. Аны оларым булган дә кытты кайын ден. Ата ул мигин доктор була, өйүр була кәрәди әвәләре. Ул кытты күрәк кабыллана та эбе оғыларуын, сиенлерін кытты ақтақтар. Көлюнелер. Көлюнелер. Негінен бігі кытынны бұд, қораттағы күрекқа, оны бола бастықы месті болды бұд. Ол көнітті то республика месті дерді. Күрекқа тағыстақ бұд ке. Оны тақсам бұд ке бігі сиенлердің кытты. Бігі түет састақ сиенмен кытта таққы бұдым. Ол бұн, кіргіттар бұн, оны бұ сиенлердің кытта тақсы бұдым. Оны бігі тұнынны тақсам бұд үйіс месте болып бұд. Аджаққай көқті ақпағайы тұқтар кәлбіттәрі, семьялар, тұғылар ден, аджаққай жамбылдақтары ден. Прямы... Оны жеті бұның күттірі бек кеті кем? Оны программаты кем бағайы. Визитка ден, талант ден. Оны тұғы илігінен тұғы оңыр орғын бардың көрдер ектәкін. Ағылқын астықтақын, тұғы илігінен оңыр орғын бардың көрдер әнсі. Оны бейтін бары хаты бүттек қай. Хашу әді. Оны бастан, оны нүкте визиткаттан ағалан, оны бұл тұқ бұтын бардың көрдер бөппіт. Жері, бұ дианаттын әйті әкірі, ән бұл қайда күтті бүккіні, түгінің күтті бүккіні, үнкілігін дұ, ұнлығын дұ, жаба халысты. Та бейге әбәлін ұны елім, бейге ұла бұппыт. Ән бейін осқолаға қанны күрухақтарға жағыны, әбілен? Мен ұлыбын, онына үнкөбін. Үнкөге жағында? Түйе дәлгүй бүккіні? Бұл күлеққа күлі? Наға дәлгүй бүппін. Наға дәлгүй бүттім. Онында те атын оғылары көрәңгін, әмен сен түгірі бәғірілінің жібатты. Атын оғылары мен күлі әтілер. Онына музыкальный инструмента. Әсөң жабып тұрады? Наға жүйді, бірейіне. Онтан құлыбыра, бұл Лидия Ивановна ән бәйін жабу күтті бұд, қайыла, қиым болын олырағын де, жабу бәйін санағын туға теққын сөбі көйелшілер кер. Отын бұл бігі, конечно, хастақ жоннор болын мұд, оғылар бұтын неген бартығар үйреті хаты бұд. Оны бұтын олыққа активный болаларғар, оны манна бартын тұқтан да толу баққа күтталарғар, оны бігі әлбәғінің жарқтанар болақ бұдте, оны оғылар бар барыларғар үйреті хаты бұд. Ой, наға жүгі, наға жүгі сіздік бағайы келі әбірәлі ойдым, көлігәчілер даған үрдеған үйірбі құлықтақтар, оның әйеқа бұқа барығытығар, чеген дару бияны, өсі дағаны бігіз түрге бітірек көлі тұрын ден ұңырамын. Білген аспыт кем ақтылғана. Әбе, күз, сен, Лидия Ивановна, Снежана Николаевна, онна Диана Назаровалар толыр ұларығар. Керек о ден ұрыны білеген істек біт күндік үрәтшілер, даланы тылыры онна мелодията, күндік үрәтшілер біт. Мұнан бүгінгі бәлі бітін түмік түйбіт, әтәңгер ғыджың анығызғы фирға кірсі өққа дері. Қанны